Kali ini informasi untuk Anda yang mungkin sering mendengkur begitu ya. Karena mendengkur saat tidur sering dianggap sepele, padahal bisa jadi gejala obstructive sleep apnea yang memicu gangguan jantung hingga stroke. Ya, jadi kini muncul pendekatan medis baru dengan teknologi Quantum Molecular Resonance atau QMR yang diklaim mampu mengatasi sumbatan nafas tanpa perlu operasi besar. QMR bekerja dengan gelombang elektromagnetik frekuensi tinggi untuk mengecilkan jaringan berlebih di saluran nafas tanpa merusak jaringan sehat. Pendekatan ini membuka harapan bagi penderita obstructive sleep apnea yang selama ini mengandalkan operasi konvensional atau alat bantu pernafasan ketika tidur. Dokter spesialis THT Abdullah Hasbi Asadik menilai penanganan gangguan tidur seperti mendengkur perlu mendapatkan perhatian serius. Hal ini karena bisa mempengaruhi tekanan darah dan oksigen otak. Teknologi QMR dinilai bisa menjadi pilihan alternatif untuk mengembalikan kualitas tidur dan kesehatan pasien secara keseluruhan. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.